محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، گلی خشک بر البراهیه هی ویامش خودی تعالی اوه بخاطر وی روژه حسا پیروز مبارک اف ساعته حسا پیروز مبارک رب العالمین رحمه خواه رحمه که و دلوانیه که وی جهانه داخره که بتن رب العالمین وان نخوشیا وان بلا وان مصیبتا السر جهانه راکتن رب العالمین بری مهمیا بدت ایمانه رب العالمین بری مبدیت بیرو باوره بری مبدت قرآنه بری مبدت اسلامه مجگونه معصیت و خرابیا دیر بخیتن هیوی امیدت مش رب العالمین اون که رب العالمین نساخیت ما سلامتی بوان فرکت مریت ما رحمه پی بد عیال و گنج و جحیلیت ما بری وامدت ایمان و ریک راسش گنه و معصیتا مهمیا دیر بخیتن یا ربی الدنیا دا جیانک خوش و راحت و بختور و قیامت دا بحشتک و جیرانیا پیغمبری علیه الصلاة والسلام. گلی خیش برا خدای تعالی اف قرآنه یا بو مفره کری روحک گیانک دا ام پی بجین وکی روژه چاو روژ عردی پی تیوی بوی روژه روناه یا خوا و گرمات یا خوا بدت عردی هر حوصا اف قرآنه جی روناهیک و گرماتیک دت دل انسانی و بشریت ده اجبر هندی خدای تعالی بجیتن إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم. أف ذكرى أف منهجة أف قرآنه يه خدي تعالى يبو ما نازل كري يبو ما إنان دي خاري. Bo kê ye? Bo wî ye ev ê divêt ser rêka rast biçît. Bo wî ye ev ê jiyana xweş di dinyayê de û di qiyametê de bivêtin. Aha ji ber hindê gelek cara îhtîmal e wextê zivistanê bi taybet ewr dikewne esmana em rojê nabînîn. Bes ne mena wê ew roj li wêrê nîne. Hindek cara jî ewr gelekî dişidyaynîne di mabeyna wan ewra de Tu hindek ronahiyê dibînî, hindek tîrojkê tu rojê tu dibînî, ne mena wê quweta rojê bes ew tîrojk in. Her wisa Quran jî hemî gava ya li wêrê û hemî gava tesîra wê û egera wê û kiryara wê ser dila ya li wêrê bes ew e ka tu çawa xwe deye ber wê ronahiyê. Ka te di mabeyna xwe û wê rojê de Çend ewr ê xistîne di mabeyna xwe û wê de, ah ew eger e ku mabeyna me û Quranê de em dîr kevîn. Vêca ji ber hindî gelek geleka gireg e. Çawa di mabeyna rojê û erdî de eger ewr kevne tê de nahêlin ronahî û tîrûşk û ew germ bigih te me, her wisa guneh û mesiyet. Peywendî di mabeyna me û Quranê de eger nebîtin, ah ew ewrê dikewne di mabeyna me û wê de ji ber hindê em baş ê ku du nagihîn, em di axiftinê di Rebbê xwe de nagihîn çiku me ewrê tê xistîne di mabeyna xwe wir. Guneh û mesiyet, xeletî, dîrketin ew ya bûye egerê hindê ku em baş nezanin. Ji ber hindê êkîş îcazê di Quranê ew e ku Xwedê Teala ya firê kirî tesîr û kiryarê xwe ser dila biketin. Dilî bi guhûrîtin. Aha ji ber hindê înşallah dê hîne hindek nimûna sehabêt pêxemberî aleyhî selatû weselam û ew kesê tira xwe dûrêt pêxemberî ciyan. Wextê ev Qur'ane nazil bûn çawe evê Qur'anê tesîr Dilê di van mirova dikir û guhûrînî ciyana wan da dikir. Wesa tivêt ev guhûrîne di jiyana me da bihête kirinê. Û ji ber hindê jî Xwedê Teala di Sûretê Şûra da wesfa vê Quranê diket. Wesfa vê wehyê diket bi ruhê, giyaneke. Ji ber hindê Xwedê Teala dibêjît, Wekezalike ewheyna îleyke ruhen min emrina. Wekezalike ewheyna îleyke ruhen min emrina. Xwedê Teala wesfa vê Quranê diket bi ruh, giyanek e. Tiştekî zindî ye. Mirovî sax ket, zindî diket. Nahêlî tu yê mirî, ewî dilî sax dikete ve. Jiyanê dikete tê de, zindî dikete. A ji ber hêndî gelî xişko bira. Bona vê Quranê çend giring e. Hekel bî carekê di xutbekê de me behsê nefs û yanî nefsa beşerî û cismê beşerî ku ev heyet e ku beden e û ruh. Me gotî du tiştên Xwedê Teala ev wextê Xwedê Teala gotê ve iz qala rabbuke lil melaiketi innî xaliqun beşeran min tîn ev teqne eva em jê çêbûn ha piştî hingê çi lê kir? Ha nefs kire tê de û ruh bû tiştek ku nefsê û vî giyanî bigihîn te êk. Wekî çawa wextê tu niyûna danî û tu dê wayerê kehrebê kêşî bes ew kehreba tête nav wî wayerî de ew e ya vê ronahiyê didete te. Vêca ew nefs Xwedê Teala ji ber hindê behsê nefsê diket, behsê ruhê dibêjin we nefsîn we ma sewaha fe elhemaha fucuraha we teqwa. Ew nefs e hesab li gel tête kirinê. Ew ruh girêdanet mabeyna vê teqnî vî bedenî de û vê ruhê vî vê nefsê ew e Xwedê Teala çêkiriye û kiriye di vî giyanî de di vî cismî de. Ew ruh vana herduka digirê. Xwedê Teala dibêjte Qur'anê jî ve kezalike ewheyna îleyke ruhen min emrîna ev ruhe ev Qur'ane girêdaneke mabeyna wê nefsa beşerî de û vî bedenî de û li gel Xaliqê wê. Te digirê dide pêk ve. Te digihînte êk. Eger ev Qur'ane nebî çi tiştê dîtir vê peywendiyê dirust naketin. Ji ber hindê geleka geleka giring e Em ê vê şêweyê di Quranê de bigihîn û em bizanîn ku ruhek e û peywendiyek e, tiştek e eger bêyî wê nebîtin ev yanî kehreb wayerî her bi kêş e. Eger kehreb bo te nehête wî wayerî laytê te hel nebin. Ev ronahiye, ev gulûpe vê ronahiyê nadete te. Hingê dê dete te wextê kehreb hate tê de. Bila tu her wayera bikêşî çi tiştê heke quweta kehrebê nehate tê de fayde nake. Nefs jî û ev giyane jî. Li gel Xwedê Teala da pête girêdan tivêt ev Qur'ane ti mabeynê de bê. Ji ber hindê Xwedê Teala ev Qur'ane bo me nazil kir. Divê vî şêwey teamulê li gel Qur'anê bikeyn da cihêt xwe dilê me da bigirît û da peywendiya me li gel Xaliqê me pihêztir û biquwettir lê bihêt û da bişêyn fi'len çawa evê Qur'anê tesîr li sehabêt pêxemberî kir aleyhissalatu vesselam wesla tesîrê li me biketin. Çiku cihê sehkirina Xwedê Teala dil e. Û ev ruh e û ev Qur'an e tesîra wê ya li wê dilî heye. Ji ber hindê Xwedê Teala dibêje yewme la yenfe'u malun wela benun illa men etallahe bi qelbin selîm. Ew qelbi selîm çi ye? Eger Qur'an tê de nebît ya selîm nabît, yê bi saxlem nabît, yê bi silamet nabît, yê baş nabît, da yê baş bît, divêt Qur'an tê de hebît. Divêt ronahiya Qur'anê tê de hebît, da şeytan jê bi derkeve. Da cihê pîs navda nemînît, ronahî wextê li erdekî didet, wî cihî paqij ket, tahir diketin. Ji ber hindê ev dile jî divêt ronahiya Qur'anê lê bidet, da we lê biketin ku fi'len ev însane guhorîn tê de çêbibîtin. Ji ber hindê Qur'an wextê dikevîte dilê dilê însanî de û ew peywendî di mabeyna însanî û Xaliqî de çêdibîtin, ew tariyatiya li bêr çavêt mirovî de radibît. Ji ber hindê sehkê sehabêt pêxemberî berî bisilman bibim şêweyekî bûn, bes wextê îman tîna û dît ev Qur'ane û ev peywendiye ya çawa ye, ew tariyatiya li pêş çavêt wan hemî radibû. Ji ber hindê însanê îmandar di hemî wexta de xwe di vî wextî de jî gelek tişta dê bi hindek mirova bêjî. Bes çiku ewî mirovî hind tariyatiya li pêş çavêt wî, hind ewrêt mabeyna wî û Qur'anê de, çawa ewr di mabeyna me û rojê wextê dikevin yêdî tavê tu nabînî û dê cewê te îhtîmala sar bîtin, Wesa evî mirovî jî hind ewrê di mabeyna wî û Qur'anê de, Qur'anê dî tesîr nî. Ji ber hindê gelek xîşa, gelek tariyatiyê li pêş çavê wî tişta baş û zelal nabînîtin. Û ji ber hindê jî sehkê pencerkê dilê wî navebin evî mirovî yê qifil bûyn. Çiku gelek tiştê diketîne ber. De ew ronahî heta nekefte tê de ew tişt hemî navebîtin. Vêca ji ber hindê Qur'an wî tiştî diketin. Ji ber hindê Ibn Mes'ûd rehmeta Xwedê Teala lê bîtin, yek ji sehabiyet pêxemberî bû aleyhissalatu vesselam, dibêjîtin me'debetullahi azze ve cel. Bijît Qur'an me'debetullahi azze ve cel. Ev Qur'an e û çawa sifrekê, çawa tu li xwarinekê, li mezûmatekê, li cihekê wê dî rînge xwarê û xelkî gazî key re xwe dûrê dixwe, dibêjîtin ev e ew cih e Ewa Xwedê Teala gazî dikete ebdê dixwe li rex û dora, bêjîtin, Femen dexele fîhî fehuwe amin. Ew kesê dihête rex û dorê di vê vê sifrê û ji vê dixwit ewê êmîn e. Ewê emîn e, dilê wî êmnahî dê kevte tê de. Ruha wî dê êmnahî kevîte tê de. Bûçûnêt wî êmnahî dê kevne tê de. Hemî bûçûnê dê rehetiyê û tenahiyê û xweşiyê dê bînîtin. Aha ji ber hindê gelî xişk û bira gelek geleka fer e. Em wek bisilman evrûke Ev heste bo me çê bibîtin û ev new'ê teamulê li gel Qur'anê bikeyn. Qur'an û tesîra wê ne tiştekê berçav e. Ne tişteke em şêyn bi destî bigirîn, belku tişteke em şêyn hest pê bikeyn. Em şêyn hest pê bikeyn. Yanî ne tiştekê madî ye tu şey bibînî û dest bikeyê û ka bizanî çend e û çend çawa nîne. Wekî gelek hest me yê tên. Wextê tu heş êkî dikey, wextê kerbê te ji êkî vedibin, wextê tu êciz bî, wextê keyfa te dihêt, wextê tu diqehirî, ev hemî hest in. Kes neşê dibêje çend kîlwa êciz bû. Çend mîtra êciz bû. Tu neşê van tişta bêjî. Bes tu hestekê di nav te de. Quran hestekê bû te çêdike. Peywendiyeka wekî me gotî ruhî ye. Ah ewê peywendiyê bo me çêdiket. Me pêwîstî bi wê peywendiyê heye. Sehabêt pêxemberî ew peywendî dirust kir. Û her kesekê ser wî menhecî bi diristayî çoy ew peywendî dirust kir. Vêca ji ber hindê nahête wesifkirin, nahête dî ka çawa ye hesteke di nav te de di naxê te de ye divê tu hest pê bikeyî. Eger ew hest bo te çênebû aha ji ber hindê Xwedê Teala wextê ayetê di Quranê di înandine xwarê, kafirê di Qureyşê bi wê kufrê ve û bi wê înadê ve direcifîn beramberî wan ayeta. Û ji ber hindê jî Xwedê Teala wesfa vê Quranê diket. Ku ne bes tesîra wê, ne bes egera wê ser mirova het belku heta ser dar û bera jî ya heye. Ah ji ber hindê sehkê Xwedê Teala wextê wesfa vê Qur'anê diket bijît lew enzelna هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Ev Qur'ane eger Xwedê Teala nebû beşerî nazil, bo çiya nazil kiriban? Ew çiya لرأيته خاشعا متصدعا یعنی li ber emrê Xwedê Teala û li ber axiftinê Xwedê Teala dabînî helweriya. Ev bere hemîş kestin. Tu were berekî hingê xaniyet me li gunda hemîş wan bera çêdikir. Da êk çî spêdê heta êvarê berekê mezin girî tu numircê xwe hing û hing û hing û hing ka dê çend bereka çêket an ne. Xwedê Teala dibêje eger ez vê Qur'anê ser çiya nazil kem dê wekî hîrebera lê ket. Dê we lê hêt iş ezameta vê Qur'anê hindî hind tesîrê lê diket. Hind egera xwe ser çiya û darûbera diket. Erê dilê me reqtir lê hatiye ji van çiya, ji van bera, ji van dara. Ne vê careka dê bizivrîne ve û sehkeyne xwe, em çawa teamulê li gel vê Qur'anê dikeyn? Eger Xwedê Teala wesfa wê diket ku ev tesîr e, me'na wê peywendî di mabeyna me û Qur'anê de ya piçiyay. Hindek tiştî diketîne di mabeyna vê peywendiyê de tivêt lab bey. Çawa wextê tu sehkê yê kurek û babek, jinek û mêrek, du xişk û bira nexweşiyê di mabeyne de, hindek muşkîle û arîşeyê di mabeyna wan de yê jêkdî diketîn, Divê di wan arîşa îlac key da careka dî bigihê neve êk mabeyna me û Xwedê jî lillah welillah el-mesel a'la ew peywendiyet me evê piçran divê careka dî bigihîn ne êk divê sehkênê sebeb û eger ku ev peywendiye nemayne nehêlîn da careka dî ew teamul careka dî mabeyna me û Qur'anê da çêbîtin fi'len dilêt me jî hosa nerim bibin. Û tesîr lê pêtin wekî Xwedê Teala bo me gotî. Her hosa Xwedê Teala dibêjîtin yanî lerzînek ha dikevî te di giyanê însanê îmandar de û neşête xwe wextê Quran tête xwarê illa sucdê bo Xwedê Teala bet bo ezameta Rebbil Alemînî bet hest bi wê ezametê biket û bi wê quwetê biket ya vê Qur'anê ji ber hindê Xwedê Teala di Sûret Zumar de dibêjte me Allahu nezzele ehsenel hedîd kitaben muteşabihen methaniye teqşe'irru minhu culudul lezîne yexşewne rabbehum thumme telînu culuduhum ve qulubuhum ila zikrillah. Xwedê Teala wesfa ehlê îmanê diket. Bijît Allahu nezzele ehsenel hedîd. Xwedê Teala ev kitabe ya nazil kirî. Xwedê Teala ev peyve û ev axiftine bo me yê înan dîne xwar, Kitaben muteşabihen methaniye teqşe'irru minhu culudul lezîne yexşewne rabbehum. Ev kitabe, ev peyve, ev axiftine wextê tihêne xwarê bo van îmandara çi lê tihêt? Lerzînekê dikeftê hindî hind heybetek û hestê bi ezameta Xaliqê xwe diket, lerzînekê dikefte di leşê wan de. Fi'len ev heste bû me çêdibît wextê em Qur'anê dixînîn. Wextê em teamulê li gel Qur'anê dikeyn, an wekî her kitêbeka dî em dixînîn. Ah ev heste tivê dibû me çêbît, heku çênebît me'na wê egerê diketîne di mabeyna me û Qur'anê de. Aha ji ber hindî Xwedê Teala bêje teqşe'iru minhu Culûdul lezîne yexşewne rabbehum, ew kesê tirsa Xwedê Teala û ezemet û heybeta Xwedê Teala welê dihêtin. Thumme telînu cû, piştî hingê mirtah dibin. Çiku dermanê dila ye, avdana wî dilî ye. Da şîn bibîtin careka dî, da paqij bibîtin careka dî, ji ber hindê piştî hingê mirtah bin dilêt wan û çermêt wan û zikrê Xwedê Teala û gotinêt Xwedê Teala. Ji ber hindî gelê xişk bira tesîra wan ne bes heta Xwedê Teala dibêjte me Suret el-İsra da İnnellezîne ûtul ilme min qeblihi îzâ yutla aleyhim yexirrûne lil ezqâni succeden ve yeqûlûn subhâne rabbina in kâne ve'du rabbina lemef'ûlâ. Xwedê Teala Wextê va ayeta di întexarê ew hesta ezametê Xwedê Teala bo însanî çêdibît yanî xwe ji bîr vediketî ser çîte sucdê bo Xwedê Teala. Piştê ew we'd û ew soz û ew peyman ew Xwedê Teala gotîn illa dê cih be cih hên. Ca ji ber hindî gelî xişk bira Xwedê Teala wekî di suret Meryem de jî her wesa bijî ve îza tutla aleyhim ayatur rahmani xerru succeden. Ve bukiyya. Fi'len ev tesîre li me tête kirinê. Çi ketiyet ma beyna me û vê Qur'anê de heta ev peywendiyet ma beyna me de piçirît, heta ev tesîre li min û te nehête kirinê, fere însan muracea hesabatê xwe biket. Ji ber hindê Xwedê Teala zemma kafira diket. Însanê kafir ev ê baweriyê vê Qur'anê neînîtin. Di Suret el-Înşiqaq de çi dibêjît? Fema lehum la yu'minun ve izâ quri'e aleyhumul Qur'anu la yescudun. Sicûd nîşana hindê ye ku tu îtîrafê bi ezameta Xwedê Teala dikey û îtîrafê bi hêz û lawaziya xwe dikey beramberî hêz û quwet û ezameta Xwedê Teala. Ji ber hindê dibêjît ev kafir e wextê ev ayete têne xarê. Boçî we li wana nahê? Çi egerên ketîne di mabeyna wan de? Em jî tivê sehkeyne wan egera ev ê dibûyne egerê hindê ku teamula me li gel Quranê evrûke vî şiklî nebîtin. Je ji ber hindê berexedê ne bes dar û bar a. Heta cin wextê gul Quranê bûy tesîr lê hate kirinê. Sehkê Xwedê Teala çi dibêjte min? Ve iz sarafna ileyke neferen minel cinni yestemi'ûnel Qur'ane felemma hadaruhu qalu Ansitu. Berî hemî tişta çi got? Qalu ansitu. Guhê xwe bidenê. Yani ne ne negotî istemi'u. Gotî ansitu. Baş guhê xwe bidenê û hizira xwe di van axiftina de bikin. Baş baş tefkîrê te de bikin ka çi mexza û çi mena û çi eger hene bo van peyva. Ji ber hindê gotî felemma hedaruhu qalu ansitu felemma qudiye wellew ila qewmihim munzirîn qalu çi gotî? Ya qewmena inna semi'na semi'na ansitu semi'na Berê xedê ev du axiftine cin negot. Gote ev wextê hatîn gul pêxemberî bûye Qur'anê dixênît gotî baş guhê xwe bidenê. Wextê guhê xwe dayê tê gehiştin mesic çi ye tesîl li wana hate kirinê Peywendî di mabeyna wan de û Xwedê Teala de dirust bû. Ew perde ew ê diketîne di mabeyna wan de hemî jê çûn. Îna wextê zivirîne ve bo qewmê xwe çi got? Qalû ya qewmena inna semi'na kitaben unzile min ba'di Musa musaddiqan lima beyne yedeyh yehdî ilel heqqi ve ila terîqin mustaqîm. Ya qewmena ecîbû da'iyallah. Ekser tesîr lê kir, guhorînê ciyana wan da kir û hewl da çûn guhorînê ciyana xelkî da kir. Ev tesîre li darûbera kir, li cinna kir, li mirova jî kir wextê pêxemberî de aleyhî selatû weselam. Boçî tesîrê ev rû kel min û te naket, divê tu bi zivrîne ve sehkeynê çi egerê. Eger ew tesîrê li Muhemmedî sallallahu aleyhî weselem kir û li Ebû Bekirî kir û heta li kafirê di wî wextî de kir, boçî li min û te nahête kirinê? Mena wê teamula me ne ya dirist e. Divê tu bi zivrîne ve teamula xwe li gel dirist kir. Gel teamula xwe me li gel Quranê dirist kir, bi diristayî menhecê Quranê me birêve bir, peywendî di mabeyna xwe û Xwedê Teala de me rast û dirist kirin, Ah wê gavê hemî guhorîn di ciyana me de û di malêt me de û di komelgehêt me de çêbîtin. Aha ji ber hindê wextê me teamil hosa li gel Quranê kir, wextê ez çi me di mal de dê bime şemalkek û ronahiyek bo kiça xwe û bo kurê xwe û bo jinka xwe û bo birayê xwe û bo deyka xwe û bo babê xwe û bo kes û karêt xwe. Wextê we li me nehêt, arîşeya di me de gelî xişk û bira. Teamula me li gel Quranê ya dirist nîne. Wextê eyalê me xeletiyekê ji me dibînît, wextê ez sozekê dideme kurê xwe û ez wê sozê bi cih neînim, wextê roja paştir kurê min bêjte min babê min te direw li gel min kir, yê heq e ew kur we bêjît. Çiku min teamul li gel Quranê bi diristayî nekir. Welmufûne biahdihim îzâ ahedû. Te soz da te boçî soza xwe bi cih Qur'ana te we dibêjte te. Bêjte te direwê neke. Wextê min direw kir, mena wê min diristayî teamul li gel Qur'anê nekir. Min çawa li vê dikir ça min wisa. Wextê edalet wextê min dît zulma tê kirinê min negotiye eva zulm e. Wextê ez hêm kiç û kurek min her du di mala min de şol kin. Kiça min dê çî çî ketin tiştekî pê ve nahêlim û kurê min wextê ew parê kiça min jî şol kir xirekê li wî kurî şol kem ka edalet. Wextê ez behsê Îslamê bo kiça xwe dikem dê guhê xwe dete min. Wextê ez behsê dersûkê û îmanê û nivêjê dikem ew kiç dê guhê xwe dete min. Edalet min nebû. Xwedê Teala bîştê i'dîlo. Edalet min nebûye. Aha şendî gelê xişk û bira Quran van guhorîna têxte jiyana me de. Ne bes mucerred nivêjeke û xutbeke û remezaneke û rojeke û xilas, no, tu vê guhorînê jiyana te xirek li dîv menhecê Quranê bî. Eger welê pên xweşiya dinyayê û qiyametê dê bi destê me vehêt. İnşallah di xutbê dahatî de eger Rebbil Alemîn hêzê. Keyn ka çawa tesîr Quranê lê dikir da bibînîn ka çend peywendiya me ya rast û dirist e gel vê Quranê. Hêvî û umêdê te me ew in Xwedê Teala careka dî me bizivirîn teve ser wê rêkê. Ew rêka Xwedê Teala û pêxember hez jê dikin. Xwedê Teala careka dî vê Quranê li ber dilê me şirîn biketin. Me ser rêka rast ragirîtin. Ji guneh û mesiyeta me dîr bêxîtin. Aqulu qewlî hâzâ ve estagfirullaha lî ve lekum festagfiruh feya fewzel mustagfirîn.